זיין. איך וועל זיך האבן פאר וועמען אביסעלע אזוי אראפצורעדן פונעם הארצן. איך בין אן עולה חדשה. די ערשטע עולה חדשה נאך די פערעסטרויקא. יעלצין אליין האט מיך אפגעפירט צום עירפארט, מיר געגעבן א קוויטל איך זאל גיין צום כותל מערבי אריינלייגן דאס קוויטל. הערט, איך בין זיכער אז דער יעלצין שטאמט פון אידן. פון וואנען איך ווייס? איך האב אים געפרעגט, טאוואריש יעלצין, וואס וועט זיין מיט דער לאגע ביי דיר אין רוסלאנד? האט ער געמאכט אוי. אזא קרעכץ קען נאר געבן א איד. איך הייס מאשא. מאשא פון פאפאווקא. און ווי איך בין נאר אראפגעקומען פון עירפארט זענען עטליכע מענטשן צוגעקומען צו מיר און מיך געפרעגט, מאשא! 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 אוי, האב איך געזאגט צו מיין מאן, דו זעסט? אלע מענטשן קענען מיך. זאגט דער פקיד פון סוכנות גברת, זיי פרעגן אייך נאר וויפיל ס'איז דער זייגער. איך געקומען צוזאמען מיט מיין מאן, סאשא, אקאדעמאי, אינזשעניער. ער האט א געניאלן קאפ. וואס עס פאלט אים איין בויט ער, און וואס ער בויט פאלט אים איין. אך באזשע מוי, באזשע מוי, לאנג געווארט אויף די וויזעס. צוויי יאר געווארט אויף די וויזעס, און איין נאכט איך זיך שטארק דערשראקן, צוויי אזייגער ביינאכט, איך געהערט מ'האט געקלאפט אין דער טיר, טוק טוק טוק, איך געפרעגט ווער איז דארט? זיי מיר געזאגט מלאך המוות! זאג איך דאנקען גאט אבי נישט דער קגב. אבער אז מען לעבט דערלעבט מען, אבי איך בין שוין אראפגעקומען, ווען איך אראפגעקומען אויפן וואקזאל בן גוריון מיט מיינע צוויי ארעמע טשעמאדאנקעלעך, איך זיך אראפגעלאזט, געקישט די הייליגע ערד, איך הייב זיך אויף, איך גיב א קוק. אזוי ווי איר זאגט, נישטא די טשעמאדאנקעלעך. אויפן וואקזאל בן גוריון מיך אויפגענומען טויזענטער מענטשן, שר שיכון, שר קליטה, גרויסע גענערעלע, אלע זיך געוואלט מיט מיר פאטאגראפירן. פאטאגראפירן? פאזשאלוסטא, זאל זיין פאטאגראפירן! זיי מיך געקישט פון פארנט, זיי מיך געקישט פון הינטן, זיי מיך געקישט אין יעדן ארט. אבער נאך דעם גאנצן טאראראם, איך געפרעגט דעם פקיד פון סוכנות, אלס איז וואויל און פיין, אבער א דירה און פרנסה וואס וועט זיין? זאגט ער קום מארגן. מארגן זאל זיין מארגן, מארגן איך קום, פרעגט מיך דער פקיד וואס טוסטו דא? זאג איך בין געווען נעכטן און איר האט מיר געזאגט איך זאל קומען מארגן, זאגט ער וואזשע זענט איר געקומען היינט? פינף שעה איך געווארט אויפן פקיד, נאכאמאל צוגעקומען צו מיר דער פקיד און מיך געפרעגט מה את רוצה? זאג איך что אתה хочешь מה את רוצה? כ'וויל א דירה. אה, ווארט אויפן מנהל, ווארט אויפן נאטשאלניק. נו וואו איז דער מנהל? זאגט ער המנהל לא פה, המנהל בעיר. האב איך געזאגט צו מיין מאן סאשא, קום, אויב דער מנהל איז בעיר, וועט ער אזוי שנעל נישט צוריק קומען. נא. מיין מאן שטארק פארזארגט וואס וועט זיין מיט א קליינע דירה. איך אים געזאגט סאשינקא דאראגאיא, מיר וועלן האבן א קליינע דירה. פרעגט ער ווי אזוי? האב איך אים גענפערט, איך קען צונויפשטעלן א וואנט מיט א וואנט האמער די ווענט. און וואס דו זאגסט לאזט זיך אויס א בוידעם האמער'ן דאך. און וואס מיר ביידע טוהן טויג דאך אין דר'ערד אריין האמער א גאנצן פונדאמענט א גאנצע ווילע. אבער ביז מיר געפינען א דירה מיר געווען ביי מיינע א מומע א טשאטשא א וואוילע א גוטע דארטן געקומען אלע קרובים אלע באקאנטע אלע מיך געטרייסט יהיה בסדר. יהיה בסדר, פון אזויפיל בסדר גיי איך אזש אויף א זייט, אזוי גיי איך. איין דזשאדזש האט געזאגט אז מיר דארפן גיין אין אולפן לערנען עברית. עברית? פאזשאלוסטא, זאל זיין עברית! שוין, מיין מומע איז זייער א גוטע, זי מיך גענומען שפאצירן אין דער שטאט תל אביב, איך געזען גאלעמבי, הבימה, כלבו שלום, אבער אינדרויסן געווען אזא חמסין, אזא היץ, זי מיר געזאגט ווייסטו וואס, דא אין דעם כלבו שלום איז דא א מוזעאום פון וואקס, ווי מען קען זען אלע גרויסע מענטשן פון איזראעל, אלע מיניסטארן געמאכט פון וואקס, און דארטן איז גוט ווייל ס'איז דא עיר קאנדישן. אבער צו אונזער שלימזל זיך צובראכן דער עיר קאנדישן, און אלע מיניסטארן פון וואקס זיך צוטאפעט, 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 צוטאפעט. נו ווער איז זיי שולדיג? זיי דארפן וויסן אז אין א לאנד פון חמסינים טאר מען נישט האבן מיניסטארן פון וואקס, נאר פון אייזן. אבער טראצדעם געווען כדאי צו קומען קיין איזראעל, ווייל וואס האב איך געהאט אין רוסלאנד? גארנישט! וואס האב איך מיטגעבראכט פון רוסלאנד? גארנישט! און וואס האב איך יעצט אין איזראעל אויך? פון וואנען ווייסטו? שוין זיי מיר געזאגט גיין אין אולפאן, איך געגאנגען אין אולפאן, וואס זשע מיינט איר איז געווען דאס ערשטע ווארט וואס זיי מיך געלערנט דארטן? סבלנות, סבלנות, סבלנות. סבלנות, סבלנות, סבלנות. איז א ווארט ווי אלע ווערטער אויף עברית. סבלנות זאגן אלע סבלנות. האב געדולד, ס'וועט זיין גוט. פונעם ערשטן טריט אין לאנד, ווען דו קומסט אין די סוכנות, פרעגט מען תיכף וואס דו ווילסט און מ'זאגט דיר. סבלנות. ווען דו פרעגסט וואס איז דאס, זאגט מען דיר אז דא אין לאנד, סבלנות דאס הייסט געדולד, און דערווייל רעדט צו דער וואנט. ווען מען גיט א גמילת חסד און א טובה פאר דער וועלט, דארף מען האבן סבלנות און צאלן מערער יעדן טאג. אין מכולת צו אין שוק ווען מען טוט א יעדן טאג, דארף מען צאלן מערער און צאלן מערער יעדן טאג. סבלנות, סבלנות, סבלנות איז א ווארט ווי אלע ווערטער אויף עברית. סבלנות זאגן אלע סבלנות. האב געדולד, ס'וועט זיין גוט. מען דארף האבן סבלנות אומעטום אויף יעדן טריט, סבלנות צו יעדער זאך, סבלנות לערנען עברית, סבלנות גיין אין לשכה זוכן עבודה קלה, סבלנות צו משרדים, דארט ווי אלע פקידים טרינקען טיי אן שום זארגן, דיר זאגן זיי קום מארגן. מען דארף האבן סבלנות אן א צאל. סבלנות צו עקצידענטן, סבלנות צו פראצענטן, סבלנות צו די שקלים, סבלנות צו די צמודים, סבלנות צו מילואים וואס מען מאכט גאר אן א סוף, נאר מען רעדט שוין, האב איך נאך. סבלנות צו פלאטקעריי פון ליכוד און פון מפאי, סבלנות צו דעפוטאטן וואס שעלטן זיך אין טאטנס טאטן, סבלנות צו קאאליציע, סבלנות צו אפאזיציע, סבלנות צו דער אינפלאציע און דער גאנצער סיטואציע. אוי ס'מיר נישט גוט. אוי ס'איז שווער צו זיין א איד, נאר מ'וועט זיך אן עצה געבן, ישראל וועט אייביג לעבן מיט גאט'ס הילף און אונזער מוט, און אביסל סבלנות, סבלנות, סבלנות איז א ווארט ווי אלע ווערטער אויף עברית. סבלנות זאגן אלע סבלנות. האב געדולד, ס'מוז זיין גוט און שיין. מיינע פארשטעלונג אצינד האט זיך געענדיגט, מיינע ליבע פריינט, איך ליב אייך שטענדיג, כ'ווינטש אייך אלע דא א שיינע גוטע נאכט. איר זענט מיינע פריינט און מיין משפחה, כ'ווינטש פון טיפן הארץ מזל און ברכה, און מען זאל זיך זען און נאר אין טעאטער עגעין. פאר אייך האב איך געשפילט די שיינע לידער פון אמאל האבן מיר געזינגט, און זיך דערמאנט נאך אינעם שטעטל פון אמאל, אין דער אלטער היים, נאר אלץ איז שוין פון לאנג אוועק. א חלום איז געווען נישט מער, אן אוונט דא פארבראכט. פֿאַרבראַכט מיט אײַך צוזאַמען. ייִדיש, ווייסט איר דאָך, האָט טויזנט טעמים. ייִדיש איז מײַן ציל, געשפּילט, געזינגט פֿאַר אײַך. פֿרייט אײַך, ייִדן, הײַנט, פֿאַרגעסט די זאָרגן, לעבט דעם טאָג פֿון הײַנט, טראַכט נישט אויף מאָרגן, ווײַל וואָס דאַרף אַ מענטש? אַ ביסעלע געזונט. פֿאַר אײַך האָב איך געשפּילט די שיינע לידער פֿון אַמאָל, האָמיר געזינגט און זיך דערמאָנט נאָך אין דעם שטעטל פֿון אַמאָל, אין דער אַלטער היים, אַלץ איז שוין פֿון לאַנג אַוועק, אַ חלום איז געווען נישט מער. מיין פארשטעלונג אצינד האט זיך געענדיגט, מיינע ליבע פריינט, איך ליב אייך שטענדיג, ווינטש אייך אלע דא א שיינע גוטע נאכט.